Sentite 'a radio a Giove e mangiateve 'o cazzo! Grandi curnute! Cessa ambiente! Radio Jolly, Radio Jolly, 'a tenite dint' 'e vene e facite l'auguri alla nostra Filumena! Pronto? Vabbè. Pronto? Vabbè, sentì. Chi siete? Mi canuscite, vabbè. No, non vi canosco, chi siete? Dai che si caccia, Gianni Ala, fa la coppa 'e quartini. Va bene, chiamate un'altra sera, buonanotte. Vabbè, 'a spia. Pure, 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 pure. Vabbè. Pura, pura. Radio Giolla da Napoli a Caiazza, chi si mangia le palle e chi si mangia il cazzo. Non dire parolacce, zio Non Peppe. baciare Sant'Alice, non baciare. Non dire parolacce. Allora ti mi dici pure un'altra cosa, non baciare. Radio Giolla da Napoli a Padula, chi si mangia il cazzo e chi ci brucia il culo. E viva la Radio Giolla! Troppo bello, non baciare la Radio Giolla, troppo bello. Radio Giolla, ambasciata Napoli a Padula. Chi si mangia il cazzo e chi ci brucia il culo. Radio Giolla, da Napoli a Caiazza, chi si mangia il pallo e chi si mangia il cazzo. Non si dice, zio Peppe, non si dicono parolacce. Ma perché a ogni modo sentite, sta cominciando le cose in una buona anzianità, 17 anni. Siamo fatti visti, zio Peppe. Come? A poco vediamo pure la pensione. Perché dice che tu non è rabbia. Eh. E tu non con cazzo e tu non.